pesar que sé de que son peligrosas. Son peligrosas, te lo digo, esta es una rumba. Sí, chicos, esta es una rumba. Miren el cabello, no parece tumba. Sus flores por primavera, pero pa' su tumba. En mi tumba, obviamente, cabrón, pero el bumbo me estará, la gira mi corazón. En la primavera yo salgo campeón, y en esta primavera te pasaste de estación. Sí, yo me pasé de estación, pero no me importa, la primavera está en mi corazón. Vamos a encontrar a esta una razón, porque sabemos que su flor ya se marchitó. Se marchitó, qué daño. Ahora quieres hablar de eso. A eso regresamos. Tu caso es un extraño. Era en la primavera. Apareces tan solo 3 veces al año. Sí, 3 veces al año, pero que te digo, me pongo el chullo y lo hago con orgullo. Lo que pasa es que eres un maricón, ya sabemos, es que sensacional, man, y la improvisación. Se trabó, hermano. Igual le ganas a vender que yo tengo calité y le gano. Todos alcenme la mano. El sol está presente, ya ha llegado el verano. Pero con eso te lo digo, yo lo corrijo, y tampoco él lo dijo. Dice primavera, vea su primavera, que después sabemos que no firmó a su hijo. 4x4 libre. ¿Ok? Hermanos, si no saltamos, no tenemos calidad de público, man. Pero yo sé que lo quieren. ¡Arriba, arriba, arriba, arriba! Y esto dice 3, 2, 1. Yo no sé por qué me pone con esa porquería, sabemos que sé que aquí quería, porque yo rapeo y no es con ironía, sino que lo hago hoy en día. Me da risa la verdad de esta chiquilla, porque metió la cabeza donde no debía. Por este compás, esta rapera se queda atrás. Yo sé que cada pana no la clava, no la dispara porque se queda atrás. Yo se lo dije a Piero y ahora tú lo entenderás. El talento es importante, pero la constancia más.